conversation ku CTBI tambe ku Curaçao Airport Holding nan de bisa ku ta ekurata ta anzet promi pa mi pertea yene nan kemen pa nan bobi back nan nos nos país nan país de caso aki anto di dos tambe nos be pape over di dos stat ku ta hobi importante pa garin di sa ku po di to bon to sina e tambe nos conectividad ke da que da salva guardianto ya nos lo no bai hope de debe nam so sei con bai vinta su pakian por lo que tratar gobierno hubo que dos puntos importantes pa tu escena en back ando dado mente con sas que dos stat pa e compañía entre compañía sí sí este sei me está un de top como de beto silanti hubo que se que sí sí este sí no se vuole cha que lleva pa verificar pa un momento de te ser silanti te bien dique más concreto ento pa e posa pa e no decidi dale porta sera se dale porta sera yo sí no sabe tiene un problema hubo grande pa por iniciar de nuevo a fe compañía en contra de esa que me han tenido inter plan. Toma nota também com coreana, não dimensionada, é só que ela me clarifica a CMS, para duas companhias, mas um da local e um da de Brasil. Que menos aí, nós estamos aí, para pegar o negócio aqui, então, a la vez também, eu comecei a mostrar que nós temos lista, em sua totalidade, a quantidade de ticket, que o outro pagava, que aí é 452 mil euros. Se também, eu tenho bem plantado, então, eu não sei o que está aí. Para o que está aí, não está pegado, está regla para não, não pode regressar. Bom, esse aí está a parte mais importante que eu tenho que contestar hoje, mas o que eu só posso olhar, plus CDB está willing, por ele está ansioso para dar lista, portanto, nós que está aqui com a raça, então esse aí não se papel aqui. Ok. Bom, beleza.